Awas Om. Ini maaf. Kita lagi potong supaya tidak kena. Biasanya angin kencang, lumayan sampai ke rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Sedikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Aish. Lagi asik makan. Lagi pembersihan. Karena takut angin kencang, jadi kita potong tinggal yang ini lagi. Yang besar nggak tahu bagaimana. Halo, halo, Juju. Halo, kakak. Pada asik. Udah lumayan bersih babak pertama. Tinggal babak kedua ini. Ya Allah. Mudah-mudahan dipermudah. Hai, kakak. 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 Halo. Halo. Bekalai terus. Si Mimi. Yang paling gaya ini si Sasa. Jeje. Kita babak kedua lagi. Istirahat dulu. Awas Om. Ini maaf. Alhamdulillah. Eta takut. Tidak apa-apa sudah. Iyo. Resiko. Kau. Berarti Om naik dulu, berarti di atas Nanti kita lihat. Wow, Allahu Akbar. Tali. Tapi aman kau Om sini. Kalau kita tarik ke sebelah sana malah nanti kena itu. Kena semua barang di situ. Di sini masih aman deh. Biar kena rumah tapi tidak apa-apa. Oke. Alhamdulillah. Akhirnya. Oh, alhamdulillah. Sudah bersih-bersih. Ini nanti dia mati sendiri. Ini juga sudah nanti mati sendiri juga. Halo. Kakak, sini kakak. Kakak, yang lain mana? Tidur? Yang lain tidur? Si Juju. Kakak. Tadi kaget tidak? Aman tuh? Kakak aman? Iya. Sini. Sini ayo, main-main ke sini yuk. Si Sasa ini paling suka dia.
Sasha, Mimi, Cucu, Mimi, Salim dulu, Salim, Salim. Tanganmu, Salim. Iya, Salim. Ini Salim ini ya, Salim. Cium tangan. Cium tangan. Kakak. Cucu. Oke, alhamdulillah selesai. Oke, tinggal kita bersih-bersih lagi. Oke. Iya. Selesai. Tanganmu mana? Tangan bagus. Sasha. Kakak. Sasha. Cucu. Allah Akbar, mau jatuh kau. Makanya perhatikan, mau jatuh dia. Aja, kakak, kau main apa itu kakak? Kakak, apa? Sini, tanganmu. Mimi. Gele dia. Salim. Cium tangan. Mama. Kau dari mana, Mama? Mama. Apa? Naik. Ini kok panas sudah pada error ini. Dapat kasih sedikit dorang nih. Kasih sedorang. Naik. Dadah. Gimana? Dadah.